Hello everyone, sob manu khan ke Digital Bazar side para salam janai ase. Moikhan aji ekta apni khan karne bhal khobor nohoile ekta product ekta dikhai dibole ase. Aru etu ki ase koile AAC block. Apni khan jani thakibo, ghor banabole karne ita pra hole toh khorcha bi bishi hoi aru ita toh bishi bhari bi, bishi bhari hoi jai. Hoile bi AAC block toh bishi halka ase aru komti khorcha pra etu ghor toh banabo pare. Etu karne etu apna khan lobole mon thakile moikhan logote contact kurise koile moikhan Dimapur district, Chumukedima district bitor te toh moikhan home delivery dibole karne paribo. Moikhan screen te moikhan la number di kena ase. Etu number te apna khan contact kurise koile moikhan apni khan laga ghor tak moikhan delivery dibo. Aru etu la price tu up down hoi thake. Aru etia karne tu moikhan home delivery laga tu per piece te 85 rupees moikhan rakhi ase. Aru ekta Tata Mobile te etu 250 to 300 piece enika jai. Aru kiman gari lobo etu moikhan ke koise koile moikhan ani dibo. Aru etu construction karne apni khan bi jani thakibo, etu cement toh use nohoi, etu karne alag ekta cement ase. Aru etu per bag tu moikhan home delivery 650 rupees pra di ase. To etu bi apna khan kiman lagibo moikhan ke koi dise koile moikhan etu apni la ghor tak moikhan ponchai dibo. Aru apna khan moikhan la channel te ahi kena subscribe kura karne, moikhan laga videos khan sai dia karne apna khan ke thanks kuri ase. Apna khan moikhan logote aru bishi information lobole mon thakile screen te moikhan la number dali kena ase. Aru etu number te apna khan contact kuribole paribo, nahoile Facebook, Instagram te apna khan follow kurise koile aru details khan bi pai jabo. Thank you.